Beidir nach bhecinn tú an Fháinne Cumann agus a Begrá, ach a Béal Feirste tá sé ag teacht arás I bhaisin. Le linn seachtain na Gaeilge tháinig Cumann Mhic Reachtain agus Coláiste Mhaolmhaodhóg le chéile, le gur thug sé deist na céte dalta Scrúdú an aine a dheanú. Michael Anderson Tanya Mataran, Muncher May in Coláiste Mhaolmhaodhóg, Tammy Ganasard and Rinna Gaeilge in St. Coláiste, agus Tammy Jarachdal, Raimshi Béal Feirste, Much Mhic Reachtain a Tanamon, agus Tigshit and Shaw, Ahan Vlian, Janet Shed on couple of Focal, Bunchastis, Fáinne, Manchastis, Fáinne, agus Archastis. Cuiteach go bíonn siad nervhíseach, but seems an go an corrigéile fear in mar gen siad a agus fáin siad an chutas bó. Ach bhain beidir na Fáinne or bíonn siad san rubbeag níos deachra, so cai siad rubbeag níos fearra. Seo Scrúdú na Fháinne an seo aniu, bíonn seán ahan bhliain, agus mar eicinn tú, tá scaifte mór daltaí le chuir faoi Scrúdú agin. Tá sé antábhat ar fad, nó bheann sé just an na daoine ága cíneal de slát tóise bheith acu fuair go dté mar tá géirí láfa. Sin an rud a tá fan Scrúdú seo, bheann sé barhfuil daofa fuair go dté mar teiste go ré, nó chudan na daltaí an seo thar meise faoi Scrúdú in éiríiad, agus teiste ráiste mbliana ag level níos airde, agus Aithníonn sé tain, tí sé tain, an dul an cenne tá deanta go tíbhas tí do bblion, dó tá sé antábhairt a go mbeadh an deis sin acu. Is fála mata, mar tá sé Feirste. Tá sé Feirste. Go bhí duine atá de hála? Cathrú. Agus go dé bheits tú dhearú an deireadh seachtain i seo haí? Bíad mé gimmert peann. Seachta de géirí cuitin ála. Nuiste. Carcail orfa, rúta go maiid, ranga bheicna. Omlán máithna. No, ní bhí am torsa, caitú connealt a gáil, tuiginn tú ní éaglad stapó. Agus deas búlú láfa, aithne thorátó. Tógáil Coríán a bheith géistead láfa, agus an éireacht a dhéanann siad an Gaeilge a thuirt lá, tá sé ionta maiar fad.